Hello friends, tunia film isei diu chu Annabelle Comes Home. Hiche movie hi part 1 kichai chet bana chu hung kipan pei ahi. Athusim hung kipatna chun hiche nupinu hin achanu dingin dolls khat ahin chohpeh in ahi. Ajeh chu achanu chun dolls ho adei adei ahi. Ajinu min hi Lorraine ahin, ajipa min Ed ahi. Hiche amani hin Dolly hi gari nunga ahin pui lhon a, ahin tousah lhon ahi. Hinla hiche Dolly hi thilha asunga cheng ahin, chapangnu chu ahin lhep ding ahi. Dolly chu ahin pona lampia ahung lhon le lampi chu accident khat ana um tah jeh in lampi chom lang joh ahung lhon tan ahi. Hinlah hiche lampi chu ahel ahel ahi. Lampi laitah a gari ana hung se kit tan. Gari chu aga sip lhon le hilai mun chu thilha dimset ana um in ahi. Anunga numei khat aum in, anumeinu chun, thilha numeinu chun Dolly chu kadei e tin ahin sei in ahi. Hinlah Lorraine chun thilhanu chu akicha pon, aga kihei lele le hiche lhan khu a thilha ho chu hung toidoh deh jong in ahi. Thilha ho chun akium chel chel uvin, ahile ajipa chu ahin son man in, chuphat chun ama jong alhaidoh in ajipa chu aga ven ahile thilha jong, thilha khat amasanga ahung ding uvin ahi. Chuphat chun Lorraine le Ed chun agel lhon in, hiche Dolly hin ima jouse hi abol ahi tin angoh lhon tan ahi. Hichun Lorraine le Ed in jong hiche thilha Dolly chu in a ahin kipui lhon in, phui asam den lhon in, amanin thilha gimnei ho collection akoina lhon mun khat na museum a chun akoilut go lhon tan ahi. Hilaiya thil kikoi ho hi thilha lanna ngen, thil gimnei ngen kikoi ahi. Tichun Annabelle doll jong chu chair khat na atousah lhon in, tichun nui siu siu in akoi lhon tai. Pung 10 le minute 20 alhin hin Father khat akou lhon in, hiche Annabelle doll chu Bible asim den sah in, achadoh nalou dingin Pathen thu toh akoi den tha uvin ahi. Hiche glass sunga hi akikhum laisea hi, hiche Annabelle doll hin imacha abol theilou ding ahin, hinlah themkhat na kilahdoh ngeingei le nasatah a mi asuhset thei ahi, tia. Kum khat jouvin thusim sung kipan kit tai. Ed le Lorraine chanu Judy in breakfast ane in news aga ven ahile, anu le apa chungchang thu akisun in ahi. Hiche anu le apa chu ibola kisun ham itile, amani thilbol Satan le thilha thusim ho a collect lhon chu jou thu hita newspaper a kisu thang ahi. Ajou hi atah ham tia anu le apa doh vangin aseipeh lhon poi. Hitichun school a aloi ho jong Judy chu min adaicha vei vei, nanu le napa jong jou a kichem tia adaichat ven ji, adaichat vei jiu ahi. Judy nu le pa khola che ding phat in avekol dingin Mary angansei tan ahi. School a agathah in ahile, Judy chun Father lim khat amu jin ahi. Hitichun Father pa chu achena tin a ahin ve jing kei in, anungnung jong ahin jui jing in ahi. Judy chun, ibola hiche thilha chun kanung ahin jui ham tin lungkham lheh e. Aman la amu thei in, hinlah aloi ho gol hon amu thei pon ahi. Chujou chun restaurant khat na agache lhon le Mary loipa chu hotel boy in apang in ahi. Hiche hotel boy pa toh chun Mary chu ahung kideicha doh lhon in, nikhat ni le Ed le Lorraine in chu hung vil dingin atem tan ahi. Hitichun hotel boy pa jong hung dingin kitem tan ahi. Nikhat school a agalah pet hin songtum khat statue Father pa lim chu amu lhon in, chupet tah chun Judy chu aga kinunghei le thilha pa chu amu kit in ahi. Nikhat hi Mary le Judy in cake aga sep lhon le a in a Daniela nungah chapang khat ahung in aloi lhon khat chun bell khat ahin choi in, hiche hi thilha bell ham tin adong tan ahi. Mary in adonbut in, uicha kouna bell ahi bou ve tin anuisat e. Daniela chun Judy nu le pa chungchang chu a story chu ahen, eina nou kakhol nom e tin lunglutna nasatah anei tan ahi. Phat chomkhat jouvin Judy le Mary chu Meitei venga nehthei kichon che lhon tan ahi. Daniela achangin dalha lhon in, tichun aman jong golden chance ahi tin, anu le apa museum a chun agalut got le kot akikhah tai. Chabi amu lou phat in akal touvin room sunga apa Ed room a chu agache ahile, hilai chun agave lele in ahile, vangphat umtah in chabi chu ahin mu tan ahi. Hichun Daniela in jong kot chabi ahong in museum sung chu alut tan ahi. Ibola lut go ham itile, Daniela hin apa thi toh chun alhagao toh kihou nom a le agahol ahi. Ama lunggel a chu hiche mithi ho umna bou a hi apa toh kihou theina ding chance ahi ati ahi. Tichun thil ho aga tong khan ahile, hichea chun Annabelle doll chu kot phunga glass a kikoi chu hung kilhan, warning akijih in ahi. Warning kijih vang chun kot chabi chun aga hong teitei in ahile hichea kon chun Annabelle thilha phalou chu ahung lang pan tan ahi. Tichun muntin hung gingin Mary teni jong ahin he hon tan ahi. Tua pat a hiche Annabelle doll hi hung lang pan kit dingin aum tan ahi. Hitichun doorbell ahung gin in ahile, Mary in kot phunga agot ga ven ahile koima aumpoi. Hoitah in aga ve kit in aum mong mong lou phat a, kot aga hong in aga ven ahile, nungah chapang khat hin ana kichem in ahi. Hiche nungah chapang nu chun Annabelle doll toh kichem nom e tia asei jou jouvin amang pai tan ahi. Daniela chun kot phung lang aven ahile apa lim amun ahi. Tichun apa nung chu aga jui phei in ahile, in chunga akaltou tai. Judy in jong anung ahin jui in, ahin jui jui le kot phung khat na hin hiche Annabelle doll chu touna chunga atou amun ahi. Chua chun lupna noiya chun lekha pheng khat amun, aga lan asim a ahile, athuchang chu "Miss me" akijih in ahi. Hichun chomkhat ache phei in mirror a akivet le, Judy lim mou form a kivon khat amun, hiche mou form chun chem ahin kichoi in tha dingin ahin del phei in, ahin del phei in ahile cross avetsah le athip tan ahi. Hichun Judy pen chu Mary teni in ajot tai. Chuphat chun gangchel in ahung lhai tou hon in ahile, Judy chun atou in ahi. Chun Mary in, "Nang hin thilha namu thei ahi, namo vale le lou ding ahi," atin ahi. Hichun Judy in, "Thilha jouse hi akhoh dingin kagingcha poi, apha jong um tei ding ahi, ti kaginchat ahi," tin asei in ahi. Daniela chun Ed le Lorraine investigation file chu aga phong in ahile, thilha thusim dimset amun ahi. Hichea chun TV lui khat aum in, chuchu ahin lha val le film, exorcism film khat ana um in ahi. Chuchu akicha uvin gangchel in athat uvin ahi. Akicha jeh u chun Philly Millie games akichem got tauvin ahi. Hichea akichep got lai tah u chun kot phung ahung kisun. Koi bep ham tia aga hon ahile hotel boipa chu ahung in, akihou hon in, hichun hotel boipan kahung lut thei dem tile Mary chu adahcha khet tai. Mary le Daniela in Judy birthday song aga sah got un le noi langa hotel boipa chu guitar in akiman in ana mao kit in ahile, gam thilha uicha khat in ahin del tan ahi. Chuphat chun ama jong atho keke in ajam tai. Daniela jong lungthim tah in museum a alut kit tai. Hitichun aga lut in bracelet khat amu tan ahi. Hiche bracelet chun apa toh kimu theina ding tha apeh thei ahi. Chomkhat jouvin mirror a aga vet le athisa apa mel chu ahin mu tan ahi. Apa hi mong mong ham tia anailut na aga vet le thilha joh ana hi tan ahi. Chuchun ama jong kichan ajam kit a, ahung jam ahile kot phung asun ahile kot akihong tapoi. Apa joh hilouva thilha joh chu ahi chu phaten ahin he tan ahi. Chujouvin glass ho jong hitichun chamcham in hung khel pan tai. Chule radio ho jong chu hitichun acham in hung kilhan, ahung ging lenglung in ahi. Annabelle doll jong Judith koma ana um kit in ahi. Daniela jong museum a chun TV khat aum in, hiche TV a chun ama le ama kimun, abana ipi hung soh ding ham jong ave thei in ahi. Alangkhat a Mary in jong coins aga vet na ahile thilha khat ahung lengdoh kit in ahi. Hichun thilhan jong Mary chu ahin nungkai in, euvel in anungkai tan ahi. Hichun ama ahung kitom in ahile torchlight khat ahin kimat in ahung lhailut na Judy koma ahung jam a le Judy in jong blanket noi aga phot le Annabelle doll chun damba ahin bol in ahi. Hitichun disco lai a chun thilha jat jat ahung um in ahile, thilha lim jat jat ahung um in, thilha pa jong ahung kilang in, Judy chu ahin hoh in ahi. Mary le Judy jong akichat val phat chun gangchel in Ed le Lorraine chu phone aga bol in ahile, phone chu thilha hon ahin tuh in, thilha pa chun Annabelle doll toh chun kihou nom e, neihin miss lou ham ahin tin ahi. Chuphat chun amani jong phone akoi hon in ahile bell ho chu ahung ging henun in museum a chun ahung lhung kit hon tai. Hiche museum a chun typewriter chu acham in ahung kitam in, "Do you miss me? Miss me?" tin thudoh ahung kisun tan ahi. Chuphat chun Judy le Mary jong kinunghei in ahile thilha khat amu kit hon phat in ahung jam kit hon in ahile a-oh den hon tai. Chuphat chun amani jong Daniela toh akimuto uvin hitichun akihouvin ahile Daniela chu hailel a haisam a thi dingin aum tai. Chuphat chun Judy chu gamthilha uicha chun ahin attack kit tan ahi. Ahin attack laitah in hiche hotel boipa chu ahung chomdoh in gamthilha uicha chu ajep ma le amat deh in ahi. Chumama chun hiche Judy, Daniela chu thilha sunga alut in Judy chu attack tan ahi. Mou form a akivon in Mary le Judy chu ahin attack gon ahile, chupettah chun Judy in geldoh khat anei tai. Hiche Annabelle doll chu glass sunga anung koi le thilha chu lang lou ding ahi. Hinlah Annabelle doll chu aholmo tauvin ahi. Chupet tah chun Father pa Judy in amu pa chu ahung kilangin, hiche Father pa chun Annabelle doll umna chu aseipeh tan ahile, Mary le Judy chu masanga alunggel hon thilha jouse hi aphalou ngen ahipoi, apha jong um ding ahi ti chu ahin geldoh hon chu atahsan hon tan ahi. Ajeh chu hiche Father pa chu thilha pha ho ahi. Hiche thilha Father pa chun Mary le Judy chu Annabelle doll umna chu aseipeh tai. Aseipehna mun hon chu ajon lhonin ahile, hilai mun chu thilha ho latna dimset ahi. Chuchun gu kangchan atol lhonin thilha chu Annabelle doll chu gangchel in ahin la tan ahile, anung langa Daniela lhagao phalou lutnu chun ahin attack kit tan ahi. Hitichun thilha vopnu Daniela toh chun akibon, akibon uvin ahile, akibut laitah uvin Mary chun anu le apa Ed le Lorraine bol exorcism chu ahin lhakha tan ahile, Daniela sunga thilha um chu ajam mang tai. Mo form a kivon thilha nu chun ahin dalhah phat chun Daniela jong ahung khangdoh tan ahi. Hichun akitho khom uvin glass sunga chun nana in cross toh kitho in Annabelle doll chu akoilut tauvin ahile, thil ho jouse chu ahung ao metmut, ahung ao metmut uvin, hichun cross toh kithon, thuchang toh kithon abon uvin anana in chabi chu aga kil le, ama jouse chu thipchan in ahung um kit tan ahi. Hitichun hotel boipa jong akiselna a pat in ahung doh in le, nungah ho chun jong mi nom iban akisel ham tin ahouse uvin ahi. Hichun jan khovah kei in kho ngahsah uvin ahile, kho hung vah tan ahi. Kho hung vah in Ed le Lorraine jong ahung tan, Judy in anu le apa kom thilsoh jouse chu asei tan ahi. Hichun anun jong chapang chavei museum a nalut jiu ahi tin, tua hi na birthday mat diu, ama jouse pha ahitai, imacha seite hin tin, ama jouse tichun ama jouse ahung phatai. Hichun Lorraine in Daniela koma, napa nakimupi nom chu ahitai, napa chu kakimupin, ama chu naneo laiya accident a thi ahitai. Napan hiche hi nahinpe e, atin alim hon, avetna le alim hon chu anei tai. Hichun apan kei ngeingei kahin lungset nalai e, film tho ji nalai in tin ahin tilkhou ve, tin akichai tai.